Me lor lesans, nou pa satisfe exakteman. Il est vrai ke linn bese par 2 roupi 35. Nou kone ke lor sak lit lesans ki nou aste nou, nou kontribie 4 roupi 50 lor Build Mauritius Fund. Lor enn fon ki nou pena kontrol ditou. E nou kone ke sa fon la ti fer spesialman pou kapav ed la CWA pou kapav sanz bann tiyo partou. Nou ti pe atann ke le gouvernman tir sa kontribision de 4,50 la. Donk, le pri lesans ti kapav tourn otour 47 roupi kelkepar. Me malerezman, linn tir zis 2 roupi 35. E pou diesel, linn bes sa par 1 roupi 90. Kanmem, li enn soulazman pou bann sofer ki servi lesans ou diesel. Lor pri delo, li inpe anbigi. Le Premie Minis osi, nou trouv dan so diskour, li finn sey eskiv pozision so vis-Premie Minis, ki pandan kelke mwa pe vini mem avek ogmantasion pri delo, afermaz, e nou trouv le Premie Minis, bon, inn resi pran enn pozision. Pou nou, pozision la pe paret insertenn, me touzour, li finn donn lagaranti ke pri delo pa pou ogmante. E sa desizion di Premie Minis la, Minis Finans, se enn klak mazistral a Collendavelloo, ki li bizin aprann ki avan li koze, li pans bien. Parski delo, se enn komodite esansiel pou lafami, pou lapopilasion. Avan ou tous enn komodite koumsa, ou bizin pans mil fwa. Ou pa kapav amenn an avan le pretex ke nou bizin sanz tiyo delo partou, pou dir, e lapozision finansier de CWA pa permet ou fer sa, me les nou dir li ke lor sak lit lesans, nou kontribie ver le fon Build Mauritius Fund pou kapav sanz tiyo. Donk, li pa enn depans ki bizin sort dan lakes gouvernman, sa. Se kontribiab pe deza kontribie ladan. Me nou remarke ke le minis Finans inn eskive lor lakestion dafermaz. E zis apre bidze, nou trouv Collendavelloo pe revinn ek so kestion dafermaz, de la privatizasion de la CWA. Me la, mo krwar nou pou dimann le Premie Minis det tre vizilan. Le sinp fo pa ke le gouvernman pou fer lor sa, li pou ena enn linpak direk lor so eleksion. Plizier bann presedan gouvernman inn vinn an avan avek revwar tarif delo e privatizasion CWA, me zot finn rekile parski li kone, zot kone ki sa ena enn linpak lor eleksion.